on ndaaru tun. Jooni mo leelan ɓaawo reedi, ko honno boobo on iwrata ɗon e hoota ka famille gorko on, hara fus waɗaali mo, hara gorko on annday kisan e o heɓi. On raɗike ka. Jooni terte ɗum ɗon, ko mi faala. O oye, wallee lan gorko. Mi wi'i, yeey! Accee yewtere. Accee ɓeya wowla. Kay ɗon feɗɗi. Jooni men jooni wowle. Yaafe, yaafe. Ɓay ɗon mari wuyɓaare wowle. Yaafe jooni. Mi anndaali ko wuyɓaare addi. O oye, jinnaaji ɗi so etike haali seytini ɗum ko ɗum won. Ɓe jogi, ɓe no jogii wuyɓaare nde goɗɗo alaa. Debbo on a hoolay tun o hoccoro tun, wa on ɗo hoccaade e nder paaniwal ɗum ma. Honno lacciri e kosam. O yaafe. Yaafe. Enen ɗon nayi ɗo bareeru. Ɗon mari bare. Inde ɓaawo ga. Ɗo. Ko ma men heɓa coofe bare. Non ko non. Ma coofe bare. Ko gollete. Si coofe bare heɓike, yahon ka Hawsaaɓe ɓen. Hawsaaɓe ɓen hiɓe adda goɗɗum ko waywa o siboola. Ko kamɓe tun heɓorta ɗum e tagalleeje jeego. On anndi ko wi'etee tagalle? Tagalle. Ko boɗe coy. Ko wayta tawa Mi anndi ɗum, mi anndi. Ko waywa ñebbeeje boɗeeje. Mi anndi. Ɗum ɗaɓɓoton ɗe jeego. Ɗaɓɓon bukkol sagariwal. No heɓoo e juuɗe ɓen. Hawsaaɓe ɓen. Bukkol? Bukkol sagariwal. Sagariije wona ɗen ko caangol. On nani? Ah, bukkol no to. Kono so yehi ka Hawsaaɓe ɓen, ɓe yeeyay on. Addon no woodi ko men golla. Hannde non on unanay men cobbal. On unanay men cobbal horde hakkunde. Men yaada, imme unon, imme unon cobbal heña. Ari, on no nawlu. Kon waɗi, sa jogti saaku ɗa, a wattaaki hay paɗe ɗa yaay ɗa seppa ɗa wulla. Ko ma woni yaade, yaay a piila. Jam. Wi ko travail darɗa ɗo taw. Kori ko jam. A wowla ta wullugol. Ko ma wonno yaade. Ko ɗum waɗi ko? Yaay a piila alaa ko ɓe geɗaali. Ko ɗum noon jooni, si yaay ma piima alaa ko ɓe geɗaali ma, ko ɗum yahata waɗa ko an? Ko mi reedu jo. Subhanallah. Mi nanaali ko wulɗa. Mbiɗo ko mi reedu jo. Ka reedu jo. Ko mbo reedi ma? Ko mbo reedi la, ko mi yombo woni. Ɗum sara falji. A yehi ko labtaani? Mi yehi ko labtaani ka ɓen ko mi reedujo. Ɗan noon ka reedu mi la. Ɓay noon min ɗa anndi ko mi won ɗon hay ko mi ñaama la ronki. So tawi a inni ka reedujo. Aray wona ko an. Aray mi anndi o heege woni en warde jooni. Ka noon anndi jooni. Alaa ko mi waɗa. Ko yaayan tun mi annda. Ɓay lek an ka reedu ni la. Hay so koye cuumu huɗo wonɗa. Anndi ko ɗon mi wonta. Ɓay alaa ko mi waɗa. An kono acciɗa reedu naati ko nder reedu ma. Ko hande hewtan ma haalgol ɗum ɗo. Bila mi ari ga e gorko gooto mi annda. Ko gore janngo hollindirno en. Ko ɗo tun wondi. An tigi ɗa ande ko maakiti na naɓata lan ka suudu, natta lan, naɓa lan kadi. Nokku mi annda yogo sinaka ma. Jooni no hannde mi reedi, kono mi gerata ɗum ɗo. Ay non ɗo joom problème o naafi ɗum ɗon koy kadi. Ko min taw la ronki, la ronkani hooran ko mi ñaama. Ari a ƴetti reedu. Min la waawi mi fawtaade en ɗiɗo. Ɓay non ɗa anndu la ronkani hoore ma ko ñaama, wondi an haa mi reedi. Wonɗa ɗon ko ɗon mi won. An kadi a watan waɗde reportage ko reedu ma ara reedaali. Min boy mi wowta wondugol e gorko. Hay haa hannde mi annda wondugol gorko sakko mi waɗa ɗuma. Billahi ani lan jooni mahi ko suudu. Ɓami mi alaa ɗo solution fus ko mi gerta. Addi ɗo saaku ma giɗa yaɗo. Aya wattaaki paɗe ɗa jaa travaux. Mi watto paɗe mi fuuti ya yam piila alaa ko ɓe geraali womi yaltande ka galle. Mahi jooni mahi. Feƴƴi mahi. Wallahi, min naali goɗɗum, kono yiɗa waɗde. Min naali goɗɗum, kono hakkunde mi Allah. Lekki ki no woni yaharde non, mi ronku anndude no mi ƴettitira. Barka mum, barka mum, barka mum, miɗo weltani on, miɗo weltani. Kono hay ko onon. Sira. Ko to Sira yo. Ɗi lekki moƴƴi, miɗo ɗaanaade dey. Ɗaano? Miɗo ɗaanaade moƴƴa non, toon kala miɗo ɗaane, tun miɗo ɗaane. Mi alaa defude nii nii. Ɗum tigi mi faalno yo lanndo lan. Eyo. Fii on ɗaanagol. O yii o ɗaanagol? Nde ñande mi wi'ino moodi mon jombi Fort-de-France. Ka. Jooni non lekki kin ko maa ɗaano ɗon. Beruɗon ɗaani kamɓe e portoojo on hiɓe beebondirde. Beruɗon ɗaani. Awa, mi haali goɗɗum hakkunde Allah sikka ko. Mi ɗaanoto haa feere am bona. Voilà. Si feere. Mi ɗaanoto fadde miɗo foynde, hara miɗo ɗaanaade kadi. Beru hiɗon ɗaani. Ɓe seekotira haa yona. Kamɓe e porto hiɓe beebondirde. Ɓimɓe kiikiiɗe. Kono beru ka filluɗon ɗo ɓe weldi kadi. Ee, ono acce, ee, jooni ɗo waawi hootude. Mi ɗaanoo seeɗa. Awa, jooni mi yaha, jooni mi addori ɗo kadi. Ko yo o yaru kadi. Kadi? Hannde kadi ma yaru. Wonaa kadi yarete fes. Ɗo ko ma jokken. Ɓaa en fuɗɗike, ɓe fuɗɗike bu'ondirde kamɓe e portoojo. Ɓe lancodir. Si ɓe piiri porto yiɗaa piggal, si ɗuuɗii tun ɓe artiray moodi mo. Ka ɓe artiri moodi mo wo on heɓii ɓiɓɓe. Haray lanni. Goonga mo yo, si o ari jooni haray lanni. No luuɓita comprimé, kono on yaafoto. Ne. Mi wowlanii on ki luuɓita comprimé. Gawƴe. Bisimilla. Yare itton, yare itton, nayon fixi on tun. Voilà. O yara itton. Jalika to. Na. Haray ɗo e wallay ɓe. E walla ɓe, haa ɓe yi'a. Ɓay tun Allah waɗi ko njaatigiiɓe ma. Mi hersintaama. E wallay ɓe haa ɓe yi'a. Mi wolanno ɓe non min kay mi ɗaɓɓanay ɓe. Karmokoojo kennen. Non, mi wallay ɓe. Si Allah jaɓi. Karmoko siira tigiri. Ee! Ɓe waawi golle maɓɓe ɗen. Fuɗɗike ɓe nanngude. Adde ga mi jogota yan. Yonata ka leydi. Voilà. Oh. Très bien. Ɓe waɗa e nder ga. Jingay ɓe hannde kadi naata. Nden non ɗum wela, kono ndaaren ɗo. Waɗu ɓe hoore ma tan. Nun no ɓe ɗon naata pinal. Nun no ɓe direct. Oh! Ni waɗata. Wayi. Wayi. Madidi, a faamaali non? Allahu akbar. Wan on faalaa wala, parce que ɗa yiwde, ɗa faalaa wowlugol, mais ɗa amiti quoi. Alla na tigi tigi yo ko faalaa ɗum wowlugol anndinaa lan quoi. Ah bon? Ɗa anndi kuma goomu. Ko mi haalanayno ma fii mum. Binta. On tigi mino ma tanti makko no ñaaɗi haa maayi. Eyi, mi faami. Mi haalanno ma ko duusuji men yiidata, mais makko. Way. Min o tini heɓi problème. Hono e problème? Billahi wallahi. Mi faamaali, hono e problème? An, ko yiɗindirɗon ko fof on heɓino problème entre mon? Bon, non mi haalana ma, ko ɗum ardani sifanagol ma. Ok, si kono waɗa hiña, ça fait, parce que min, anndi min saɗa sa yewtude, a waɗa hiña, hiña quoi, mi faama. Ça fait non, si lan haalande ma, anndi si lan haalande ma, ɓay ka partenaire jam, mi faalano ya suuran. C'est vrai. Wona entre men enen ɗiɗo. Ah, kella woy walano goɗɗum ko wonanta ala. Joni ko reedi, Madidi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya haawo, ɓay na fure mi yewti yeeso ma. Kadi ɗum no ɓuri fure. Iɗa anndi hay ko ñaama amara, hay slip ko wattuɗa. Wonde ko mi soodanta ma slip. Ya reedi na joɓe yam. Inchallah, makko ɗum ɗo, ko ɗum no alanta lan. Ɗara sonka ɗo. Awa, an on hay, leer ma hewti yewgol Fuuta yaare mo ya. Ko ɗum ɗo abbinoɗa. Hakkunde ma e Allah. Samara solution puisque jonnala na yar sonka. Eyo, jaa ɗum ko yaa toon sumu, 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 yaa ko nder hurgooji, jaa ko reedingol joɓe. Billahi, si ɓe lanndike lan, mi wowlay. Si ɓe lanndike lan tun, mi wowlay. Ɗum mi suuɗata. Parce que an, si mi anndu, an tawa ɗum, mi itta ma ka village, hiɗa anndi baabe ma e biro ma ko ɓe woni ɗon. Ka suudu wuro, hiɗa anndi ko ɓe woni ɗon. Tawa an ko ya aru ko sa, ɗo ya jokku soobe ka, tawa ko ya aru reedina jiwo. Amaraay ko waaloɗaa ko ñaama. Ɗo an o.